Do jes, mi daure studos. Do, do se vi havas opinion pri tio, ĉu mi povu uzi la germanan kaj la francan, eĉ se mi ankoraŭ ne estas bone je ili, eĉ se mi eĉ malpli rapide parolas ol mi jam faras por Esperanto, kaj eĉ faras eĉ pli da eraroj. Diru tion al mi, aŭ se vi opinias ke pli bonas ke ne, ankaŭ diru tion. Oh, estas iu sono, ĉu vi aŭdas tion? Mi ne scias kio tio estas. Eble estas pezega armilo, kio okazas. Do kio estas ĉi tiu? Mi povas rikolti per ĉi tiu per ĉi tiu branĉo kaj ŝajne tiu kesto faras ja. Do ĉu ĉi tiu afero estas nur por por tio que... ¿Qué lo pasas? Por tio que... Calcai malamicoi venas en la chambron de G. Oh, mi pobre ni regimia. Oh! Oh, mi pobre scricol tipo moin de CTU rancho. Tiu... Shine net tute morta planto. Mi tio pobre helpi min multege. Mi tiam pobre... rehavi mian vivon. Jen. Bonege. Kaj ial ŝajne mi havas kelkajn elektrajn atakojn. De tempo al tempo simple okazas. Mi ne scias kial. Ups. Ok, do ili nu povas ataki tui antaŭ ĝi ilin. Tio estas bona por mi. Do ĉu tio dolorigas min, kiam tio elektro okazos? 131 point... Ne, ne dolorigas min. Bone. Ok, do tio ĉi povas esti bona situacio. Mi povas uzi ĉi tiun armilon kaj... ciam rehavi mian vivon. Do, alia afero kiu mi prilaboras estas mia programado. Antaŭ iom da tempo, antaŭ jam sufiĉe multe da tempo, parte mi aldonis, mi alŝutis videon pri pri programon kiu mi skribis, programis. Kaj... Ah, ĉi tio estas amiko, tiu homo. Saluton. Ah, jes, mi savis sian lian vivon, do nun li donos al mi trezoron, kiu donos pli da ŝanco por mi fari kritikan atakon. Do bona. Oh, mi malfermis tiun keston per mia elektra atako, kiun mi ne kontrolas, parenteze, tio simple okazas de tempo al tempo. Ok, do estas alia eble pro tiu nu amuleto, mi diru, mi havas nun tiu speciala atako, aŭ estas pro tiu pocio kiun mi havis. Do mi uzis kaj la pocion kaj la amuleton kiun mi havis antaŭe, kaj mi iĝis lupo kaj mi portempe kaj mi ekhavis tiun atakon. Mi pensas ke verŝajne la amuleto kaŭzis la atakon, sed mi ne certas. Ok, do jes, do mi ankoraŭ estas programanta aferojn. Fakte mi jam programis ion, kion mi volas montri al vi iam, sed kostas multe da laboro havi videon el la è la eliro della programma. Se mi penso che ya può essere interessa se estas iui en mi aspettantaro chi un spectas nur por la ludoi verŝajne la plimulto el chi spectas por la esperanto fakte se mi certas. Ĉiokaze mi ŝatus fari videon tio, sed
ancora mi bezonas iom da tempo. Sed mi provos fari ĝin en la venontaj du monatoj, dum la someraj ferioj. Mi ne certas ĉu tio sukcesos, sed mi provos. Ĉu mi uzu la amuleton? Yes. Oh, kion ĝi faras? Ah, ĝi faras damaĝon. No tio povas esti bona kontraŭ tiu granda monstro. Eble ne estas tamen ne estas inda fari. Do mi ne estas tre lerta programisto, do mi bezonas multe da tempo. Sed se do estas kelkaj aferoj kiuj mi provas unue por ĉi tiu programaro kiun mi nun faras. Ekzemple mi volas nun aldoni ke mi povas konservi momenton. Conservi kion okazis en la programo kaj poste reŝarĝi tion, ĉar nun mi devas funkciigi mi devas uzi la programon dum multe da tempo antaŭ ol mi en unu la vico ne la vico sin sekve mi diros kaj mi ne povas malsalti mian komputilon ekzemple dum multe da tempo, multaj noktoj, kaj tio ne estas bona por la komputilo, mi supozas, do mi ne volas fari tion se ne necesas. Okay. Estas alia armilo. Mi povas voki ion por helpi min dum la batalo. Ŝajne estas morta aventuristo. Oj! Jam sekvas min. Mi esperas ke estas ke ne estas portempa, sed alia. Nu mi ne povis ŝpari min ĝin, se mi supozas. Ah, mi estis tro rapida. Nu ne gravas, mi havas sufiĉe da pomoj. Jen. Okej. Ah, estas tiu monstrego denove. La unua fojo ke mi provis ĉi tiun ludon, nur por certigi ke estas interesa ludo por ludi por mia kanalo, mi batalis kontraŭ alia monstrego kaj malsukcesis, sed ŝajne ĉi tiu estas iom malpli danĝera, mi pensas. Mi demandos min kion faros tiun aventuriston. Ŝajne nenio. Aŭ mortu! Oh, mi havas la ideon ke nun mi estas malpli forta ol lastfoje. Oh, li pensis pri viando. Mi demandas min ĉu mi povas jen jen por vi. Ah, interesa. Aŭ ups. Ah, et se li falas, li povas damaĝi min. Ups. Malĝusta pavo. Nu, kostas iom da tempo, sed mi pensas ke mi sukcesos. Estas iom danĝera ke mi devas batali de proksima nun. De proksime.
instead. Nah, I mean, I have us blue. I played a random is if it has pardon on. Ow! Ave. Nah. Kio okazis. Estas... Mi ne estas zorga. Ne zorgas por kia vi... iras. Ma giusta parlo de nove. Jen, mi successis. Bone! Se mi neniam antaŭe programis tian aferon por konservi aferojn en kaj kaŝarĝi ilin poste. Ok, do estas iu libro pri magio kaj estas estas pafarko. Ĝi estas forta. Ĉu mi uzis tiun libron? Sed mi... No, mi mankos al mi la pomoj, sed mi tamen volas provi ĉi tion. Kiel mi diris antaŭ, mi volas provi novajn aferojn. Malkovri kio estas forta en ĉi tiu ludo. Ok. Mi daŭrigu. Jes! Oh jes, kompreneble mi venkis la monstregon, do nun mi venkis la tutan turon. Kaj mi estas en la kortego denove. Espereble ĉifoje mi venkos ĉi tiun. Nun mi havas armilon kiu atakas de tre for. Mi pensas, ke tio povas esti bona. Tio estas mia speciala atako nun, do. Oh! Oh, ĉu denove estas ŝildo. Bone. Tiu... ĉu estas treanto vorto en Esperanto? Au, au, au. Nu, tio atakas... ...del mi. Ne. Ok. Ups. No, ĝi ja moviĝas iomete. Ah. Mi pensas ke jes mi mortigis ĝin. Estas kelkaj novaj malamikoj. Fajne mia elektro iel ŝokis ĝin. Ĉu ŝokis? Mi ne certas. Kiel estas tio okaze? Ve, mi manĝu multe. Ups. Ok, wow. Mi ne havas la ideon ke mi faras tre bone en ĉi nova regiono. Do ŝajne la aventuristo faras nenion, ĉu tamen? Ĉu estas speciala butono kiu mi devas premi? Ups, por uzi ĝin? Ne... Oh, mi povas kontroli mian staton. Momenton. Ĉu vi estas morta? Ne. Nu, ja, sed ne tre morta. Do, mi kontrolu. Okej. Nu, simple estas kelkaj trajtoj de mi, kelkaj valoroj de la forteco de mia. Oh, lulo. Bone. Manĝu. Eble ne estis bona ideo doni tiun viandon al la... Nu, la dinosauro, la monstro. La monstrego antaŭe. Oh, nun mi povas havi pafilon. Ankaŭ tiu donas ŝildon. Ĉu ne faras la saman damaĝon? Mi provu ĝin.
Ah, oh, Minotaur is stealing. Ow. Hola, tío, aventurista, simple funciona por shielding me en medio de ataque de malamico. Oh, tío. Successi suficiente. Altio mi successi mi dire. Ok. Mi ancora ha scelto che hai pozioni. Che hai pozioni. Chi è tu? Io mi provo un. Ah, non mi ha vas. Momenton. Estas libro. Vabbè. El de tío es por tempo, domicil, rápido, yes, en la transición. Mi mortis. Ok, domicil, se sigo la filmado en CTE por nun. Sed, mi esperas que vi chatis CTE un ludon gis nune. Mi supposas que mi devas iomete el spesi animoin, sed poste mi se sigo la registrado. Do, quien mi volas. Ah, mi ne povas... mi ne havas sufiĉe da mono por tio. Sed ja por ĉi tio, sed eble tio ne valoras, ne indas. Mi pensas ke mi volas esti multe pli rapide. Do mi reuzu ĉi tiun. Kaj... ĉu denove? Aŭ ĉu mi povas elspezi pli da animoj al alia afero? Yes, jen, 34 por ĉi tiuj. Mi volas havi plian keston, mi supozas. Jen, bone. Kaj mi nur fordonas unu animon. Bone. Do, dankon pro via spektado, kaj ĝis alia fojo, espereble.